Mae gofalu am rywun yn gallu teimlo'n frawychus iawn. Mae'n gallu bod yn anodd cael pen ffordd, ac efallai y byddwch chi'n teimlo eich bod chi wedi cael eich gadael i ymdopi ar eich pen eich hun. Ond mae cymorth ar gael. Mae trefnu asesiad gofalwr yn gallu bod yn gam pwysig tuag at gael mwy o gefnogaeth. Yn yr Alban, caiff hwn ei alw'n gynllun cymorth i ofalwr sy'n oedolyn. Yng Nghymru, efallai y caiff hwn ei alw'n Asesiadau Anghenion Gofalwyr. Bydd asesiad gofalwr yn edrych ar eich anghenion fel gofalwr, ond dydy hyn ddim yn brawf o'ch galluoedd mewn unrhyw ffordd. Yn syml, adolygiad o'ch sefyllfa fel gofalwr yw'r asesiad, i helpu i ddarganfod oes angen unrhyw gymorth neu gefnogaeth ychwanegol arnoch chi. Cewch chi gyfle i siarad am y gofal rydych chi'n ei ddarparu a sut mae'n effeithio ar eich bywyd. Dydy llawer o bobl ddim yn sylweddoli bod cymorth ychwanegol ar gael iddyn nhw. Mewn gwirionedd, mae gennych chi hawl i ofyn am asesiad gofalwr os yw'n ymddangos bod angen cymorth arnoch chi. Gallech chi gael cymorth i gymryd seibiant, cymorth a chostau parhaus fel talu am dacsis, neu wybodaeth a chyngor am wasanaethau lleol. Mae'n bwysig ceisio cael cymorth i chi eich hun, gan gofio ei bydd hynny o fydd i'r unigolyn sydd ag angen eich cymorth chi hefyd. I wneud cais am asesiad gofalwr, cysylltwch â thîm gwasanaethau cymdeithasol y cyngor lleol neu ymddiriedolaeth leol os ydych chi'n byw yng Ngogledd Iwerddon. Gallech chi hefyd rhoi cynnig ar eich canolfan gofalwyr leol. Does dim cost i'w thalu am asesiad gofalwr. Os yw'r asesiad yn canfod bod gennych chi anghenion cymwys, efallai y bydd rai awdurdodau lleol neu ymddiriedolaethau'n cynnig cymorth am ddim. Bydd eraill yn trefnu asesiad ariannol wedyn i weld a oes angen i chi neu'r unigolyn sy'n derbyn gofal gennych chi gyfrannu at unrhyw gymorth gaiff ei gynnig. Gallai fod yn ddefnyddiol gwneud restr o bopeth sy'n ymwneud â'ch rôl gofalu ac ystyried sut mae'n effeithio ar eich bywyd bob dydd gan gynnwys gwaith, bywyd cymdeithasol, perthnasoedd a'ch lles. Os nad ydych chi'n hapus â'r canlyniad, gallwch chi herio'r penderfyniad. Hyd yn oed os na allan nhw drefnu cymorth ffurfiol ar hyn o bryd, mae'n ddyletswydd gyfreithiol ar yr awdurdod lleol neu'r ymddiriedolaeth leol i gynnig wybodaeth a chyngor i chi i atal eich anghenion ragdwysau. Gallwch chi hefyd ofyn am asesiad arall yn y dyfodol, gan fod amgylchiadau'n gallu newid yn naturiol. Os hoffech chi ddysgu mwy, mae llawer mwy o wybodaeth ac arweiniad ar ein gwefan, sef carersuk.org, neu gallwch chi e-bostio advice@carersuk.org. Beth bynnag rydych chi'n ei wynebu, rydyn ni yma i helpu drwy'r amser.